الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي عمر قلوب المتقين بتقواه وجعلها سبيل النجاة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل سبحانه: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله العظيم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، إن الله تعالى أمر عباده المؤمنين بالتقوى، وأوصى بها الأولين والآخرين، فقال سبحانه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وذكرها، أي التقوى، في كتابه في آيات كثيرة، دلالة على فضلها وشرفها، وجعلها ميزانا للتفاضل بين العباد في الدنيا والآخرة. فقال سبحانه: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Yettoore nden fow tabitanii Allaaha, oo ɗoo wurnitirɗo ɓerɗe hulooɓe Alla ɓen kulol makko. Allaahu wurnitiri ɓerɗe hulooɓe Alla ɓen hulugol mo. Allaahu on o waɗi kulol Alla ngol ko kangol woni laawol daɗal ngal. Miɗo seedoo wonde reweteeɗo woo alaa e goonga si wonaa kanko subhaanahu wa ta'aalaa. Kanko tun o kafidaa e goɗɗo e dewal ngal, o kafidaa e goɗɗo kadi yettoore nden. Kanko tun neemini, kanko tun haanaa yetteede. A yi'i, alhamdu lillaahi. Kanko tun tagi, kanko tun haanaa reweede. Laa ilaaha illa Allaahu wahdahu laa sharika lah. Al-mun'imu yastahiqqu bil hamdi wash shukr. Neeminɗo on, himo hamdi e yetteede e jarneede. Taguɗo on, himo hamdidi e reweede. Ɗun ɗoo ko waadih. Ko kanko wi'i ka deftere makko, Allaahu on no wondi e ɓen hulooɓe mo, e ɓen moƴƴinooɓe. Haadihil ma'iyya, ngal ɗoo wondigal, laysat ma'iyyatul ihtikaaki wal makaan. Wonaa wondigal meemondirgol, maa wondigal jooɗagol nokku ngootu, wano toolodirɗen ɗoo nii. Bal hiya, ay al ma'iyya, kono woni ngal wondigal ma'iyyatu nasri wa ta'yid. Ko wondigal ballal ngal e semmbingol ngol. Bi maanaa, si wi'aama, "Inna Allaha ma'a alladhina ttaqaw walladhina hum muhsinun," ay ballal Allaahu on e semmbinannde makko nden no wondi e hulooɓe Alla ɓen. Miɗo seedoo kadi wonde a seeditande wonde Annabiijo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko jiyaaɗo Alla, wonaa kanko woni Alla, ko rewoowo, wonaa reweteeɗo. Ko nelaaɗo Alla, ko ɗofteteeɗo, naa yeddeteeɗo. Naa si hiɗa faalaa ɗoftoɗaa nelaaɗo, ko ɓaa bee. Si Allaahu on feƴƴi, ko nelaaɗo on hikkata ɗun. Ka ɗofteede, ka jaɓaneede, ko non kadi on innetee ka, yaani on innetee ka dalilji kadi ko non. Si hawri deftere Alla nden feƴƴi, ko sunna nelaaɗo woni numéro 2. En toro yo Alla on juulu e dow oo ɗoo nelaaɗo, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe fow maɓɓe no ɓe didori, kamɓe e kadi sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, laaɓuɓe, laɓɓinaaɓe, hisina ɓe kisiyee ɗuuɗuɗo haa ɲande nde Allaahu on no hasba tagoore nden, o yoɓa ɓe. Ɓaa yawmuddiin huwa yawmul hisaabi wal jazaa. Ɓaawo ɗun, musiɓɓe, miɗo wasiyoo on, ay miɗo yamira on, yamira hoore an kadi, jiyaaɓe Alla, hulugol Alla mawɗo on, ko kanko wi'i ka deftere makko, "Eehey mon onon gomɗinɓe, hulee Alla no o haaniraa hulireede non, wota on may dey si wonaa hara ko on jebbilii." Al-muslimuuna bi ma'naahu al-munqaaduuna bi awaamirillahi subhaanahu. Ko ɗoworooɓe yamirooje Alla, yamirooje Alla ɗen no ɓorni ɓe ɓoggol ka faalaa woo naɓirta. Ko ɓe wi'etee, on wi'etee muslim. Wonaa muslim on ne ko Alla wi'i woo o watta, ko Alla haɗi woo accata o wi'ugol. Ɗun non ko innde. Al ismu shay wa haqiqatul ismi shay'un akhar. Innde nden ko goɗɗo, haqiiqa innde nden ko laway ɗo wi'ude lan ɓuri Lagine fow mbuuɗi. Konngol ngol ngol haalaama. Kono ɓee ngol ɗaɓɓitee on ɗun, haqiiqa maggal on ɗun bee holla goɗɗum. Marɗo mbuuɗi haray bee yi'ee batteeji makko ɗin. Si mi inni ngal lan ɓuri Lagine fow ganndal, Mi haalii konngol ngol, alqawl, shay. Jooni non, bee ɗaɓɓitee haqiiqa konngol ngol. Waɗi non haray ganndal kañum, haray ɗum ɗon wi'ugol ma ɗoo honno e nette. Wi'ugol ma ɗoo hiɗa ɓuri fow, aɗa waawi haalude. Kono si bee ɗaɓɓitee haqiiqa ɗum, jooni non mo yiɗaa wo ko julɗo, kono ko Alla yamiri kon watta. Mo yiɗaa wo ko julɗo, ko Alla haɗi kon o accata. Ɗum ɗoo haray innde heɓike, kono haqiiqa innde nden heɓaaki. Ay, Alla wi'aali ɗoo wota en maayu sinaa ɗen mari ɓiɓɓe, ɗen mari otooje, ɗen mari jawle, ɗen mari, ɗen mari, ɗen mari, yaani huduudu nafs, geɓe wonkii kin. Kono o wi'i wota en maayu dey si wonaa hara ko en jebbilaniiɓe mo, ɗoworooɓe yamirooje makko ɗen. Musiɓɓe julɓe, Allahu Ta'ala yamirii jiyaaɓe makko gomɗinɓe ɓen hulugol Alla. O wasiyii kulol Alla ngol adinooɓe ɓen e sakkitiiɓe ɓen, o wi'i, "Wallaahi ko goonga men wasiyike ɓen okkaaɓe defte." Alkitaab on ɗoo ko ismul jins, ay ko jinsu kutubi samawiyya. "Min qablikum", ko atti on onon o umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "wa iyyakum", e onon kadi. Honɗum? "Anittaqullah." Hadi wasiyatul awwalina wala, hulee Alla. Allahu on jantike fii kulol Alla ngol ka deftere makko e aayeeje ɗuuɗuɗe. "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah" no ɗuuɗi ka kaamilu. Hay mo hunjaaki no anndi. Dilalatan, ka tinndingol, ala fadliha, e dow ɓurol, e dow ɓural kulol Alla ngol. Alla si fillinnike huunde, haray nden no hitti. Wa sharafiha, e teddugol kadi kulol Alla ngol. Alla waɗi kulol Alla ngol mizanan, wa ja'alaha, ay at-taqwa, mizanan littafaduli bayna al-ibad. Ko kulol Alla ngol Alla waɗi ɗoo peesirgal, peesirteegal ɓurdugol ngol hakkunde worɓe ɓen. Wonaa juutugol darnde, wonaa yaajugol ɓernde, wonaa tekkugol hoƴƴudu, wonaa jooɗagol reedu, wonaa ɗum worɓe ɓen peesirtee. Ɓurɗo ma ɗii ɗoo fow, haray o ɓuraali ma ka peese. No waawi non o ɓure ka kilooji. Kono haray si o ɓurii ma non kulol Alla, hay si ɗa ɓuri mo darnde, on tuma anndu haray o ɓurii ma peese. Mizanu tafaduli bayna al ibad fi dunya wal akhira. Ka aduna ɗoo e ka laakhara. Allahu subhanahu wa ta'ala ko ɓuri teddude e mooɗon fop indallahi. No waawi hara tan en ɗoo ko ɓuri teddude ko lanɗo e jooma mbuuɗi ko feeñani en ko. Wonno no gasa, woɓɓe kadi no yi'i karamokooɓe. Tawi non ko ɓen duwanoo wonde numéro 1. Karamokooɓe ɓen ko ɓen duwanoo wonde numéro 1. Parce que ɓen ɗon kamɓe, laamu maɓɓe ngun ko hinaa taƴoowu goo. Laamu maɓɓe ngun hinaa, yani, ngu maraa manda, manda no monda wallinaa ɗa. Jooni ka ɓe heɓi ganndal ngal, haa ñande ɓe maayi ko ɓe lamɓe. Hannde Sayyid Fawzani, hafidahullahu wa ra'ah, kala ka ɓe tawa, tawa haray ngal tummbondiral ɗon ngal teddi. No gasa no woodi ɓurɗo ɓe janɗude, no ɓurɓe maana sa duñii ɓe, ɓe fukkoyto to, kono, masha Allah, no waawi wonde ɗon an hara duuɓi, a yaali hay lanɗo. Lanɗo immoto haa yaha tooloo ka salon maɓɓe. Yaha hara ko ziyaratuhu ziyara akhawiyya islamiyya wuddiyya. Ay, sa wii worɓe fof no fota ka ma jooɗiɗa. Ɗum ɗon na wiigol ɗum 2000 hari ko non ɓe wayi, 2010 ko non ɓe wayi, 2020 ko non ɓe wayi. Fadde hiɓe foofude, hiɓe feƴƴini kadi kala wowloowo. Hannde ndaare Cheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, tuwuffiya, walakinna atharuhu baqiya. Ɓe feƴƴini kono batteeji maɓɓe ɗin no heddi. Ka wiɗa Cheikh Ibn Baz wo annduɓe diina ɓen fof ɓantay tan. Hino Cheikh Albani rahmatullahi alayhi, ɓe feƴƴini kono sa wi Cheikh Albani annduɗo fof heɗitoto kon ɗo wiɗi. Hino Cheikh Usaymin, hino Cheikh Muhammadul Amin Shengeti, wa man shaya'ahu, e waɗo no ɓe wayi. Hannde si ɓee ɗoo, honno innete, a wowlii innde ɓee ɗoo, ma a ndaarii defte maɓɓe ɗen. Wallahi alladhi nafsi bi, an tigi a jooɗoto ka dankun ma jemma an tun. Inna wallahi alladhi nafsi biyadi, ɓee no ɓuri lan. Si goɗɗo winndii deftere, kanko ko kanko ɓayti haa winndi nde, an a tawi a waawataa nde janngude sinaa karamoko. Ɗum ɗo holli o no ɓurma ceerno jaɓuɗo. Enen kadi ka meɗen ɗo, ɓaa haray karamokooɓe ɓen ɓe mari ton ɓurɓe. Enen kadi ka leydi men ɗo, ɓe mari kibaarul ulama. Hannde ɗo wano Seykh Sulaymana Muhiddin en, Seykh Abubakar Njaare en, Docteur Mouhamadou Wuri Bari en, Seykh Umaru Bari en ɗo, on Seykh Ahmadou Sow en, wa man shaya'ahum, e waaɓe wano ɓen, yani no woodi kadi sukaaɓe mustaqbiluna fi sinni, walakinnahum ulama, wano Docteur Mouhamadou Ba en, wano Docteur Makka en, wano Seykh Mawiyatu Sow en, Seykh Ustaz Ceerno Saadu Ba en, waaɓe wano ɓe, hay si tawii innde maɓɓe yalta, haray no anndi ko min ulama'i hadhihi al-bilad. La yunkiru dhalika illa mutakabir. Yeddataa ɗum sinaa mawnintinɗo. Waɗi noon si tummbondiraama ko ɗon anndoto. Ɓee ɗoo enen kadi ka ɓe tawaa e tummbondira. Hannde ka, si a anndi ɗoo on e nette, seede annday ɗoo, docteur en si ko kamɓe seeni ɗoo, ɗoo, o yi'rataano ɓe ɗeru, o yi'rataano ɓe saaku. Ɗum saaku on ɗon no tinndini goɗɗum. Min nataa lo'ere, kono ɗum tinndini anngal wakkilagol law. Sa rondaaki tun defte ɗen ka sala, a rondoto ɗe ka becce. Docteur en senndataa ɗoo e ɗeri. Seykh Fawzani e Seykh Mouhammad Mokhtar Shengeeti en ɓe ara e salaaji ɗi weewi tew ko haalete. Ɗum waɗi yawagol ɓe ko katugol hoore mum. Ɓe seenoto, ɓe yewta haa ko wiyaama si leere yonii haa jooni. Min ɗoo si mi wowlii ɗoo haa hara leere nden no juutuno, ɗeri ɗin lanni haray ganndal ngal hatti. Sa jaɓii koy ɗoo ɗeroy haray hirde nden boni. Jaɓen ɗum. Qirritagol ma goonga liɓataama, ɗum joltintaama. Yawagol ɓe ko katamu. Hannde si a ko feera waɗɗa, si ko mayde heɓuɗa, sa yii docteur en ɗon, haray ɓe inna, "A, ko menen e docteur en fof ka faatuno, ko menen e docteur en fof ka denna, ko menen e Oustaz Bakar Njaare en fof ka feera kaari." Haray feera on heɓii valeur. Lawtugol ma ɗemngal ma e ɓee, ɗum no tinndina piiji ndan, go'o go'o on kata, ɗiɗi ɗiɗi on majje, tati tati on ni anngal ni. Hinaa ɗum gujjooɓe be'i no to, adooɓe ba'e maaro jemma no to. Ko non kadi on e nette jattooɓe teerenji woɓɓe no ga, dirtinooɓe borno, gollirooɓe riba, siimooɓe tankoro, muuɗooɓe drogue, waɗooɓe bidi'a, waɗooɓe shirku, yani on no te amooɓe, wujjooɓe, yarooɓe beere, a diwinaa ɗemngal maa ngal ɓee fow, liɓoyaa ngal e ɓee karamokooɓe, ɗum no tinndina aynul jahal, majjere tigi go'o, e adamul adab, adamul adabi. Teddingol ma karamokooɓe ɓen ɓeydataa ma sinaa rifa. Tuma nde yiɗaa goɗɗo taho yawike karamokoojo o, anndu o yanngaaki fii ɗaɓɓere ganndal. Ndaaree njulaa ɓen ɗoo. Ɗon ɗo goɗɗo patoronjo ɗoo. Hara haa hannde o waɗanaali ɓe moƴƴere hay fus. Haa hannde o okkaali ɓe mbuuɗu. O naɓoraali ɓe otowal. O wallaali ɓe fii ɓeyngu. O wallaali ɓe fii bitiki. O wallaali ɓe fii tummbere leydi. Kono ɓaa tun ɓe rewii laawol ka ɓee ɗaa rewi ɗon. Ɗaɓɓere mbuuɗi. Ɓe anndi ɗaɓɓere mbuuɗi welaa fii. Sa wii Alaaji Kaari, ɓe na yee, no miɗo anndi. Sa yii goɗɗo yawike karamokoojo, o ɗaɓɓaari ganndal. Sa ɗaɓɓii ganndal, an ɗa anndi karamokoojo yawataako, waɗi ganndal naa ko weli heɓude. Enen non hannde ko ɗum woni ngorgu ngu Lagine. Ko on woni mazhabu wi'eteeɗo kenndeeɓe ɓen. Ko si tawii karamokooɓe ɓen wonaa ko ɓe bidi'ayankooɓe, karamokooɓe ɓen alaa aqiida, karamokooɓe ɓen alaa finnde sellunde, karamokooɓe ɓen maraa tawhiid, jaahili wi'i ganndo maraa tawhiid. An taw wi'a goɗɗo jannga duuɓi 30, jannga duuɓi 3, maa lebbi 3 an wona e ñaawugol. No haanani taalibul ilmi taho, naa ɗum taw woni mawduu men on ɗoo. Kono ɓii mi bugoo ɗum ɗoo gaa, waɗi taalibul ilmi taho no duwaa wonde kañum e deftere mum. O wona honɗum? Daa'iya, noddoowo ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Wa kadhalika mudarris, wona jannginoowo, wona ya wonu qaadi. Wal haakimu alal khalqi wa hatta al awaam, hay ɓe janngaaɓe wonugol ma ñaawoowo e dow maɓɓe acciraaka ɗum. Wa ma ala rasuli illa al balagul mubin. Defaaki ne, si annabaajo nelaaɗo wi'aama ɗum, ɗo kadi ɓe ne, wa ma ala daa'iya illa bi hidayati tabligh, amma bi hidayati tawfiqi bi yadillahi subhana. Defaaki noddoowo sinaa ya yewtu ko woni ka binndi ko. Ɗii ɗeri ɗoo e fanɗude ko tato haalta ga. Allahu, qala Allah. Wa rasuluhu, qala rasul. Wal ulama'u, qala al ulama. Addane en nayaɓo, alaa. Ko ɓee kadi, humul ladina yu'taddu qawluhum fid din. Ko ɓee konngol mum kontetee. Amma non an jooni, an a tawi ko ɓee ɗoo, Abdullah ibnul Mubarak. Sa nani non salafuna salih, sa nani salafu ko ɓen. O inni, "Man istakhaffa al ulamaa faqad dhahabat akhiratuh." Na yo yaw tawa. O inni kala foygintino karamoko ɓen tawa e laakhara mum o yehi. Est-ce que ko yaw tawa laakhara alaa ka woyera? Ko baraaji ɗi o mari ɗi. Anno jeyaa ko kati heeferaaɓe. Tawgol hay si ɓe falji ɓe waɗi moƴƴere, Allah sunnay nde hay ka few. Sunna nde haa wonta nduggu. Ɓe aroya ɓe tawa nde alaa. "Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an manthura." No jeyaa e kata heeferaaɓe ɓen ɗum. E tawgol Allah no itti junngo mum e maɓɓe, mantugol taw heeferaaɓe no tindina majjere e honɗum e wi'etee kon du'ful iman. Al jahlu al murakkabu wa du'ful iman. Ina ɗum keefeero. Allah wi'i, "Dhalika bi anna Allaha mawla alladhina amanu wa anna al kafirina la mawla lahum." Honno ɗaɓɓata ɓaawo ɓe, honto yi'ata moƴƴere ɓe, honno yiɗa ko mantira. Allah wi'i ɓe, "Amwatul ghayru ahya." O wi'i kadi, "Inna alladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alayhim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adhabu wa la hum yunzarun." E aya goo, "Inna alladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadin mil'ul ardi dhahaban walaw iftada bih." A yii moƴƴere juuɗe ɓe, ɓe faalaa ɓe wiirinay honɗum nde, ɓe faalaa ɓe wowlinay honɗum nde. Allah tigi taw tagi ɓe. Allah sa nani ɓen na portooɓe na samakalaaɓe. A woni samakala ɓe, ɓen ko samakalaaɓe tigi tigi. Waɗi non annduɗo ko anndi fow ronki anndude Allah, ko Allah tagi ɓe. Allah si ko kanko woni khalaqakum wa ma ta'malun. Sey Fawzani o holli wondema Allah tagi yimɓe ɓen, tagi golle maɓɓe ɗen kadi. Haray wattanen hilla, enen non hannde ka leydi men ɗon madhabu jaalike. Mo yiɗaa woo ko yi'ata en la woo, a yi'ay ɗoo goɗɗo no mari keyniraaɓe, siguiɓe ɗiya sifaaji ɗi wiide. No mari bappiraaɓe, no mari kotiraaɓe. O acca ɓen ɗon fof, o yanana karamokooɓe ɓen mbi'atina illa ko mboni an, la yakhla ahadun an illa. Est-ce que goɗɗo no woodi mo alaa illa? Est-ce que goɗɗo no woodi mo faljata? An ɓe waɗay sawaabuuji wuluure, ɓe waɗa faljum, ɗulle kadi a anndaa si ko faljum. Ɓandu na on niveau gooto. Jasa moƴƴereeji ɓe, yani sawaabaaji ɗi ɓe waɗi fof ira jooɗɗa e mum. Weeña kun ɗon holla jooni ma heɓike ka buge ka internet ma ɗo e ɗo. Ɓunndu penaale. Haqqillaaji ƴimɓe fof waɗaama e pootiiji. Hannde goɗɗo no dallinora. Ay, ma'dumu dalili yastadillu bi Facebook. Ay, neɗɗo waasaaɗo dalil, deftere Allah no waali, sunna Nelaaɗo no waali, ɗayne, haray ko, min mi yi'i ɗum ka Facebook, woyyo, ɗum no haray ko dalil ceerno. Ɓiya yi'i ɗum ka Facebook, ndemo ko ɓaata o tiiti Facebook wo, o waɗa ɓe wi'ay goɗɗo maayi, ɓe yi'a ka o surroyte, janngo yi'a mo jinna. Ko min ko mi nata Facebook ko ɓunndu fenaande. Ɗum no laaɓi pos. Fattaquwa kalimatun jami'atun mani'a. Kulol Allah ngol ko konngol mooɓindirngol, haɗi bone naatugol. Ta'ani ko ngol faandi, an taj'ala baynaka wa bayna ma harrama Allahu hajiban aw hajiza. Yani ko nde waɗata hakkunde ma e ko Allah harmini kon heedoode. Ma wirngallo, ay fen ɗo, ko jongi ɗo yiyo tongi. On yi'ataa koyɗe an ɗen gaa. Waɗi non ngoo ɗoo haajis, ndee ɗoo heedoode no hakkunde men. Si nde iwii jooni, o yi'ay jongi kolli koyɗe an ɗin haa ka hoore. Ko honɗun ɗun, honno waɗirta heedoode hakkunde maa e ko Alla harmini kon? Est-ce que ko miiru maa ta? Oo'o, hino ɗi ɗoo. Ko miiruuji ɗin ni, wa an tamtasila awaamira. Ko nde jogitotoɗaa yamirooje Allaahu ɗen. Wa tajtaniba nawaahiya, woɗɗitoɗaa haɗooje ɗen. Wa hiya tashmalu kulla ma jaa bihil islaamu min aqidatin wa ibadatin wa muamalatin wa khuluq. Hara ɓe holli non wondema kulol Alla ngol no mofti kala ko Islaamu on addi. Premier on o yi'i min aqida immorde e finde nden, e dewal ngal, e gollondiral ngal, e jikku moƴƴo on. Aaya Alqur'aana no mofti ɗun ɗoo fow, "ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون." Ko yewtere men nden ni, fii kulol Alla. Jooni, si en wi'i ɗoo min aqida, ولكن من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين, ɗun ɗoo woni aqida. Si en wi'i ibada, وأقام الصلاة وآتى الزكاة. Si en wi'i ko wi'etee kon, on no innetee, yani on no innetee, awa gollondiral moƴƴal e hino ɗoo, "والموفون بعهدهم إذا عاهدوا." Aya yeto goɗɗo ɗon fottay e juuliron fanaa to, ko nde fanaa heewi woo non, no ɗaa noddude wi'a aɗa fokkitude non. Si en wi'i ɗoo on no innetee khuluq, "وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين." Dokkal ko jikku moƴƴo. Ɗun kadi no jeyaa e cuucal. Wuddeeni ko صفة ذميمة, dokkal ko صفة جميلة. Haray ko en ɓeydu wattande hilla, haray kulol Alla, si goɗɗo woni huloowo Alla, haray hay gooto hulaa bone makko. Si goɗɗo waasaama hulgol Alla, si goɗɗo woni mo hulataa Alla, hay gooto daɗaali bone makko. Hay kulle ɗe, hay jamaadaat on leɗɗe ɗe, alaa neɗɗo si o wonii mo hulataa Alla, hay e gooto daɗaali bone makko. Si goɗɗo woni huloowo Alla, hay gooto hulaa bone makko. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، إن أصل التقوى أن يجعل العبد بينه وبين الله تعالى وقاية تقيه من عذابه وغضبه وسخطه. Ɓaawo nde ardinen ɗii konnguɗi ɗi nanɗon ɗoo, jon e yettugol Allah, seeditano mo kanko tun rewetee, du'anoo Nelaaɗo makko on, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe, e sahaabaaɓe maɓɓe, e yiltirɓe ɓaawo maɓɓe, Allah waɗi en jeyaaɓe hen. Ko non kadi haray onon kadi du'anoo on ɓaa wi'ugol ɗoo, masalan on e nette, "Assalaamu aleykum," haray ɗun on e nette ko du'anagol ɗon. Ko non kadi wi'ugol ɗoo, haray on e nette, awa, yon hulu Allah, yamirɗo ma yaa hulu Allah woo ko giɗo ma. Ɗun kadi haray naa wonde a hulataa Allah. Sen ndaari e fuɗɗoode Surat Al-Ahzab, Allah no fewtini Nelaaɗo ko kañum wi'etee Imaamul Muttaqiina ka fuɗɗoode yewtere men, ko ɗun wi'uɗen, "Abduhu wa rasuluhu, Imaamul Muttaqiin." O Nelaaɗo woni almaami kala hulooɓe Allah ɓen. Allah wi'i, "يا أيها النبي اتق الله," aw "يا أيها النبي اتق الله." Fuɗɗoode Surat Ahzab. Haray enen ɗoo, sa wi'i hannde, "Akhi, hulu Allah," o wi'ay, "Kere mi hulataa Allah." On no taƴo ma sa. Neɗɗo no du'a woni lasili kulol Allah ko nde jiyaaɗo waɗata hakkunde mum e hakkunde lette Allahu on ko dandata. Danda mo immorde e lette Allah ɗen e tikkere makko nden. Ko honno non ɗun o daɗirta ɗun? بفعل الطاعات، وذلك ay waɗugol mo ko dandata kon. Ko بفعل الطاعات واجتناب المعاصي وترك المحرمات واتقاء الشبهات. أربعة. Gollugol ɗoftaareeji ɗin, woɗɗitoo geddi ɗin, acca harmuɗi ɗin, rentoo e jiiɓayeeji ɗin. Ɗun nde wi'aama ɗoo no jiiɓi terto, sortoto. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: "اتق المحارم تكن أعبد الناس، أي أكثر الناس عبادة." Nelaaɗo wi'i, hulu Allah, yani rento e harmuɗi ɗin, laatoɗaa ɓurɗo yimɓe ɓen fow dewal ɗuuɗungal. Ɓe maaki e maaku maɓɓe goo kadi, وقال صلى الله عليه وسلم: "من اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه." Kala on rentiiɗo e jiiɓayeeji ɗin, haray o dandii diina makko kan e dambe makko ɗen. Seedee hii ɓee ɗoo karamokooɓe ko wi'uɗen kon, Jente, ko kamɓe ndayginanta en. وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: ليست التقوى قيام الليل وصيام النهار والتخليط فيما بين ذلك، ولكن التقوى أداء ما افترض الله وترك ما حرم الله، فإن كان مع ذلك عمل فهو خير إلى خير. Umar bin Abdul Aziz, o ɓenna mo Khalifatul Khamisa, o ɗoo wi'i, laataaki kulol Alla daragol jemma juula tun, e hoorugol ñalorma, e daragol jemma juula naafila, e hoorugol ñalorma wano hanki, yani yawmul khamis, yawmul ithnain, yawmu, yani tasu'a, yawmu asura, ayyamul bid, 13 و14 و15، نصف شعبان.